Kristu tùng taqkèní vpǿí we pèmè nv̀mchvng ma, dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 21 tot, 23 ciq kèní 27 ciq hø Yesu vmíng vkv́ng dang røtnò we. Yesu nø noqngø̀m tùnglu vdùng svng gòng nø shvngøt mv̀nnò dvgvp shvrúngshú vjì nvng bashà rì taqkèní shaqré shaqtvng rì ang yv́ng svng di ráì nø, yadv́ng pv̀n nø nàí pà vmíng vkv́ng taqkèní èwàò we íe ma. Vmíng vkv́ng yalòng kagǿí nà svng èzie ma wa røtnòe. Yesuí angmaq svng vtv̀ngò nø, namaq svng gø ngàí tiqkà røtna nìni, yakà nàtv́nshà kvtkèní nø kapà vmíng vkv́ng kèní ngàí yadv́ng pv̀n wvngò we ngàí gø namaq svng dvtá dv̀ng íe. Yohaní tìløp zíò lòng nø kayv́ng kèní í ma, muqlàng kèní í ma, mvíni vsvng kèní í ma a lòe. Wekvt angmaq vrùng lúngì nø muqlàng kèní íe v̄l lì nìnø angí wedø íni ang svng pàwa mèkv́mnøng wa rae. Vsvng kèní íe laq v̄l lì nøng gø Yohan nø kàdvtutshú íe wa vsvng shvngbe kv́m rvtnø vsvng luksuk rì kaq shvre ràe wae. Wervt angmaqí Yesu svng mvsháì a lòe. Wervt Yesuí gø angmaq svng wedø íni ngàí yadv́ng pv̀n pà vmíng vkv́ng kèní wvngò we ngàí gø namaq svng màdvtáì a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.